Vajtswv mus, txhob ua cev cab, tso lub siab tag nrho rau Vajtswv kam. Tsis txhob ntxeev siab, tsis txhob tawm tsam, yog koj ua cev cab, lub siab tsis ntseeg, yuav ua txoj twg los pheej ua tsis tshee. Ces yog koj rov txog koj tus kheej, koj mus tsis txog teb chaws ceeb tsheej. Vajtswv haiv neeg yav puag thaum ub, lawv taug kev mus rau teb chaws cog tseg. Vajtswv nrog nraim thiab coj lawv kev, tiam sis thaum ua raug kev txom nyem, lawv poob siab thiab ua cev cab tsis ntseeg. Lawv tig ntxeev siab tawm tsam Vajtswv, lawv thiaj raug khwb ncig mus ncig los, mus tsis txog rau Vajtswv teb chaws. Txhob ua cev cab, cia li tso siab, Vajtswv yeej muaj thiab nws pab tau koj. Txawm ntsib kev ntxhov, nyuaj siab teeb meem, ntawm txoj hau kev mus rau ntuj ceeb tsheej, los nco ntsoov ntseeg tias muaj Vajtswv coj. Tsis txhob poob siab thiab tig rov qab, txhob ua cev cab, ntseeg kom khov kho. Txhob ua cev cab, cia li tso siab, Vajtswv yeej muaj thiab nws pab tau koj. Txawm ntsib kev ntxhov, nyuaj siab teeb meem, ntawm txoj hau kev mus rau ntuj ceeb tsheej, los nco ntsoov ntseeg tias muaj Vajtswv coj. Tsis txhob poob siab thiab tig rov qab, txhob ua cev cab, ntseeg kom khov kho, koj thiaj tau mus nrog Vajtswv so, koj thiaj tau mus nyob saum ceeb tsheej. Let's pray ua ke yog koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua tsaug rau koj, peb tus Vajtswv, koj yog tus zoo kawg nkaus. Koj tseem tuav lub ntuj lub teb nyob ruaj nyob khov, Vajtswv, koj tseem pub lub sij hawm muaj hnub no dua. Es peb cov me nyuam, koj yog koj cov me nyuam rov qab tau los glorify koj lub npe hauv koj lub tuam tsev dua, Vajtswv. Es peb txaus siab rau koj Tswv Yexus. Koj yog peb tus Vajtswv, koj yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, koj yog tus zoo tshaj plaws, es peb txaus siab rau koj Tswv Yexus. Es lub sij hawm tag kis no peb yuav los kawm koj txoj lus ua ke, Vajtswv, cia koj tus ntsuj plig coj peb, es muab koj txoj lus no txhais rau peb, Vajtswv. Es kom peb yuav cim tau tej lus no rau peb, Vajtswv, peb yuav txawj ua peb lub neej li koj lub siab nyiam, Vajtswv. Es me yog tus Tswv kws zoo kawg nkaus, thaum peb los kawm koj txoj lus no, me yog peb txhaj taij thov thiab muab peb txhua tus ntawm no fij rau Vajtswv koj ntawm lub npe Tswv Yexus. Amen. Ua Vajtswv tsaug cov ntseeg nej sawv daws nyob tsawg. Haleluyas. Vajtswv tsaug, rov qab tos txais peb cov ntseeg nej sawv daws txhua tus rov qab los koom rau peb kev kawm teev hawm Vajtswv rau hnub Sunday no dua thiab. Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua tus. Kws nej cov ho tuaj tsis tau rau hnub no lub tuam tsev los nyob tom vaj tom tsev, los peb tos txais nej txhua tus huv tib si nrog rau peb cov phooj cov ywg tej kwv tij neej tsa kws saib peb ua ke nyob rau hauv online huv tib si. Vajtswv bless nej, Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws huv tib si. Hnub no los los snow yom, puas yog? Yog li ntawd, yeej tsis rov qab mus tsev los peb tsav tsheb kom zoo zoo rau qhov hnub no los snow thiab los nag, mas kev nplua tsawm tsawv. Txawm li ntawd los peb txoj kev ntseeg Vajtswv yog ib qho tseem ceeb nyob rau peb lub neej. Txawm los los snow los nej tshwj tau lub sij hawm tuaj rau kev teev hawm, qhov ntawd yog ib qho zoo kawg nkaus li, ua Vajtswv tsaug. Kuv coj peb los saib Vaj Lug Kub hnub no. Zaj Vaj Lug Kub hnub no kuv muab sau rau peb kawm li no hais tias, ntseeg kom lwm tus tau kev cia siab. Yog peb saib phau ntawv Vaj Lug Kub, kws Vajtswv txoj lug qhia rau peb cov kws ntseeg Vajtswv, thiab peb pom kws Vajtswv txoj lug no qhia rau peb, mas phau ntawv Vaj Lug Kub yog phau ntawv kws qhia rau peb, kom peb pom txog lub neej, kom peb muaj kev vam kev cia siab nyob rau hauv peb lub neej. Mas yog ib yam tseem ceeb es hauv cov ntseeg Vajtswv lub neej kom peb txhob tu ncua. Txoj kev kawm Vajtswv txoj lug, txoj kev kws peb tshawb pom tej tib neeg kws muaj lub npe sau tseg nyob rau hauv phau ntawv Vaj Lug Kub. Mas peb pom hauv phau ntawv Vaj Lug Kub qhov no yog full of promise, mas yog qhia txog Vajtswv tej lug kws Vajtswv cog tseg rau peb tib neeg kom peb muaj vam muaj kev cia siab, es kom peb muaj peb lub neej ua. Mas tsis yog kom yus tau xwb, tab sis Vajtswv txoj lus no qhia rau peb kom thaum peb tau lawm Vajtswv kom peb siv peb tus kheej no kom lwm tus pom peb, es kom lawv pom Vajtswv nyob rau hauv peb, es ua rau lwm tus muaj vam muaj kev cia siab yog Vajtswv nyob rau hauv peb, es kom luag pom Vajtswv los ntawm peb. Yog li ntawd peb txoj kev ntseeg tsis yog ntseeg kom yus noj qab nyob zoo xwb, tsis yog ntseeg kom pab tau yus tus kheej xwb, tab sis kom pab tau rau lwm tus vim luag pom Vajtswv nyob rau hauv yus. Mas yog peb saib Vaj Lug Kub qhov no peb yuav pom tej xwm txheej qhov no. Yog peb saib Vaj Lug Kub peb pom li no hais tias, tib neeg ntiaj teb no tseem muaj nyob, niaj hnub no koj thiab kuv tseem tshwm sim ua tib neeg nyob lub ntiaj teb no, nej paub tias los ntawm leej twg? Yog peb saib lub ntiaj teb no, Vajtswv rhuav tshem lub ntiaj teb no ib zaug yog thaum Vajtswv tso dej nyab lub ntiaj teb no, Vajtswv cawm Nau-es. Yog Nau-es yog tus kws ntseeg Vajtswv, Vajtswv saib saum ntuj tuaj, txawm yog neeg ntiaj teb no ua txog ua txhaum tag lawm los Vajtswv pom Nau-es tseem ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd Vajtswv cawm Nau-es. Yog peb saib thaum Nau-es peb yuav muaj kev cia siab hais tias Vajtswv twb cawm tau Nau-es, Vajtswv yuav cawm tau kuv tib yam. Vajtswv save Nau-es thiaj muaj peb tib neeg niaj hnub nim no. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yog cov ntseeg Vajtswv, qhov kev ntseeg ntawm yus ntseeg yuav tsum pab tau rau lwm tus, vim Vajtswv los ntawm yus mus rau lwm tus. Yog li ntawd peb los saib Vaj Lug Kub ua ke nyob rau hauv phau ntawv Yauxuas tshooj 4 nqe 4 rau nqe 7, nws hais li ntawm no hais tias, Joshua chose one man from each tribe. Then he called the 12 men together and said to them, Go out into the river where the ark of the Lord your God is. Each of you bring back one rock, one for each tribe of Israel, and carry it on your shoulder. There will be a sign among you. In the future, your children will ask you, What do these rocks mean? Tell them, The water stopped flowing in the Jordan. When the ark of the agreement with the Lord crossed the river, this rock will always remind the Israelites of this. Hais li no hais tias, Yauxuas tseem xaiv ib tug txiv neej ntawm lawv txhua txhua xeem neeg. Mas Yauxuas hu 12 tug txiv neej los ua ke, thiab hais rau lawv hais tias, Nej rov qab mus lawm nram tus ntug dej uas ntawm Vajtswv lub Phijxab nyob, es nej ib leeg khaws ib lub pob zeb kwv rau saum nej lub xub pwg, uas ua qhov lub cim rau nej. Es yog lwm hnub nej cov me nyuam nug nej hais tias, Lub pob zeb no yog dab tsi? Nej qhia rau lawv hais tias thaum peb hla tus dej kwv Vajtswv lub Phijxab hla tus dej Yuladees es tus dej ntawd tu, es nov yog Vajtswv txoj lus cog tseg uas thaum peb hla tus dej. Es cov pob zeb no yuav qhia rau cov haiv neeg Yixalayees kom lawv nco ntsoov txog zaj no. Cov ntseeg sawv daws, thaum peb los saib Vajtswv tej lus qhov no, mas Vajtswv thaum cov neeg Yixalayees qhov no, nej paub yog peb kawm zaj lug no los mus mas peb paub li no hais tias, thaum cov neeg Yixalayees lawv tawm nram teb chaws Iziv los mus lawv nyob tawm tiaj suab puam, mas Vajtswv promise, Vajtswv cog lus rau lawv yuav coj lawv mus nyob rau teb chaws Kana-as, kws yog thaj av kws Vajtswv cog lus rau lawv hais tias yog thaj av kws zoo ua noj ua qoob ua loo, mas yog thaj av kws muaj kua zib ntab thiab kua mis, mas lawv yuav hla teb chaws ntawd los mus nyob rau lub teb chaws ntawd. Tab sis mas vim lawv tsis mloog lus, ces lawv tsis mloog lus ces Vajtswv cia lawv nyob rau tiaj suab puam tau 40 xyoo, ces phaum neeg kws los teb chaws Kana-as, los teb chaws Iziv los mus ces lawv los tuag tag rau tom tiaj suab puam. Ces yog li ntawd Yauxuas thiaj coj cov neeg no hla dej Yauladees los mus rau teb chaws Kana-as. Yog li ntawd thaum hla dej los mus, yog hais tias peb yuav los mus rau ib lub teb chaws es peb cia li los mus xwb ces peb los mus dhau tag lawm peb tsis nco qab. Leej twg thiaj pom qhov hla dej tu? Tsis yog phaum neeg kws yuav yug tom ntej, thiab tsis yog phaum neeg kws tuag tag rau tom tiaj suab puam, tab sis yog pab neeg kws lawv lub qhov muag ntsia thiab lawv pom lawv kwv lub Phijxab los hla tus dej Yauladees ntawd tu, es lawv txhais ko taw tsuj av qhuav qhawv hla dej los mus rau teb chaws Kana-as. Yog li ntawd Vajtswv thiaj hais rau Yauxuas hais tias, yog li ntawd koj cia li txib cov tib neeg no, lawv 12 xeem neeg no ib xeem twg ib tug sawv cev ntawm lawv xeem neeg, es kwv lub pob zeb ntawm lub Phijxab kws qhov lawv hla dej ntawd los ua qhov cim rau nej kom nco ntsoov rau qhov ib hnub tom ntej lawv tej tub tej ntxhais yuav nug lawv txog. Yog li ntawd thaum yuav nug lawv txog kom qhov nej txoj kev hla dej ntawd kom cawm tau nej cov tub cov ntxhais kws nej tseem yuav yug rau lub neej tom ntej. Niaj hnub no cov ntseeg sawv daws, peb txoj kev ntseeg Vajtswv ib yam li kws peb hla tus dej Yauladees, cov neeg Yixalayees lawv hla tus dej Yauladees no thiab. Niaj hnub no ntau ntau zaug hauv peb lub neej ntseeg Vajtswv, yog peb tseg tau los xyuas, nej muab tsis tau ib qho tim khawv coj los qhia rau nej tej tub tej ntxhais hais tias why nej ntseeg Vajtswv. Puas yog? Yog nej muab tsis tau ib yam coj los qhia rau nej tej tub tej ntxhais txoj kev ntseeg Vajtswv, txhais hais tias nej yuav cawm tsis tau nej cov me nyuam. Yog ua cas Vajtswv ho hais kom Yauxuas kom cov neeg rov qab mus kwv cov pob zeb, lawv twb hla dhau dej tag lawm? Yog ua cas? Yog lawv tsis khaws lawv tej no ua tim khawv tseg, lwm hnub lawv cov me nyuam yuav nug lawv, lawv yuav hais tias, o, peb hla ces dej tu xwb las as. Yog li ntawd yus txoj kev ntseeg, make sure kom cawm tau lwm tus, kom cawm tau lwm tus. Yog ua cas Vajtswv ho hais li qhov no rau Yauxuas? Rau qhov one day, ib hnub tom ntej, lawv tej tub tej ntxhais yuav tsis nco qab txog Vajtswv lawm. Nej paub tias thaum twg thaum peb tsis nco qab txog Vajtswv? Thaum peb mus txog teb chaws Kana-as, es peb mus tau kev noj kev haus, noj qab pw sov, noj qab nyob zoo, muaj nyiaj muaj txiaj siv muaj lub fais tsav, ces thaum ntawd peb tsis nco qab Vajtswv. Tab sis muaj ib hnub txom nyem lawv yuav rov qab nrhiav txog Vajtswv. Niaj hnub no peb sawv daws lub neej kuj tib yam thiab. Niaj hnub no nej paub tias peb cov tub cov ntxhais tej me nyuam loj hlob kws lawv loj hlob peb lub neej, lawv tsis raug dab, lawv tsis pom dab tom, lawv tsis muaj dab tag lawm puas yog? Lawv tsis nyuaj siab li peb lawm. Tab sis muaj ib hnub lawv yuav txom nyem, lawv rov qab tig tias thaum ub mom thiab dej lawv ntseeg Vajtswv yog ua cas. Koj puas npaj tau ib qho qhia rau koj cov me nyuam? Koj puas khaws tau ib qho yam ntxwv? Vajtswv lo lus qhov no yog ua cas? Vajtswv hais lo no rau Yauxuas kom txib cov neeg mus cas lawv lub qhov muag pom tus dej tu, lawv tau kwv lub Phijxab hla tus dej, lawv txhais ko taw tau tsuj hauv tus av ntawd los mus hla dej los mus, lawv lub qhov muag ntsia ntsoov. That's why qhov no nej qhov testimony. Ces yog ntawd peb txoj kev ntseeg Vajtswv, peb txoj kev ntseeg Vajtswv yog dab tsi? Peb txoj kev ntseeg Vajtswv yog tim khawv. Nco ntsoov hauv yus lub neej ntseeg Vajtswv yog tim khawv. Es koj txoj kev ntseeg puas muaj tim khawv? Vajtswv yuav siv koj txoj kev ntseeg ua tim khawv. Anything Vajtswv do hauv peb lub neej, txhua txhua yam Vajtswv ua hloov hauv peb lub neej yog ua tim khawv rau koj, rau yus, rau lwm tus txog Vajtswv ntuj tus Tswv tsim ntuj tsim teb. Nej puas xav li ntawd? Los yog peb ntseeg Vajtswv nej tsis muaj tim khawv dab tsi li. Nej paub hais tias peb Hmoob mas peb Hmoob nyiam nyiam tim khawv yog. Cov tuaj nyob teb chaws Amelikas no ces sawv daws tsis tshua xwm tej ntawd lawm. Thaum ub mas tej laus noj peb caug mas tej laus nco ntsoov hais rau cov ntxhais os, nej tsis nyiam cov Hmoob mas lawv muab kaus rau lawv, yuav nqa nej txoj nyuag phuam los nej txhob muab rau lawv na, lawv tau txoj phuam ces lawv tias no yog tim khawv koj nyiam lawv koj thiaj muab txoj phuam rau no na. Ces lawv tuaj ces yuav xwb os, rau qhov tau tim khawv. Tau ib rab ncas xwb los tau poj niam os thaum ub na. Hmoob tau ib txoj plaub xov xwb los tau poj niam li os, rau qhov tias koj txais lawv qhov ces koj yeej nyiam lawv. Tau tim khawv no na. Hauv lub neej ntseeg Vajtswv nej puas muaj tim khawv? Qhov thib ib ntawm lub neej ntseeg Vajtswv yog tim khawv. Peb ua tim khawv hais tias muaj Vajtswv, Vajtswv siv Vajtswv tus hwj chim ntawd los rau hauv peb. Yog peb txog hais txog Vajtswv, hais txog tus ntseeg Vajtswv, kom muaj Vajtswv tus tim khawv nyob rau hauv koj hais tias koj pom Vajtswv tiag, koj ntseeg Vajtswv tiag, muaj Vajtswv tiag, Vajtswv hloov koj tiag, rau qhov yog los ntawm Vajtswv, Vajtswv tus hwj chim los rau koj. Peb rov qab saib cov neeg hla dej Yuladees no, peb rov qab saib cov neeg kws thaum Mauxes coj lawv hla dej hiav txwv liab no. Puas yog hais tias lawv cia li ua luam dej los li peb los teb chaws Thaib, los teb chaws Los Tsuas los es peb txiav raj xyoob es hla dej Naj Khoom? Tsis yog. Yog peb nyeem txog zaj Mauxes ua dej liab tu es cov neeg Ixayees hla dej liab los rau teb chaws tiaj suab puam. Peb pom txog zaj no, Vajtswv txoj lus qhia txog zaj no. Peb pom txog zaj kws Yauxuas kom cov neeg Ixayees kwv lub phij xab los rau tus dej Yuladees, kom tus dej Yuladees tu. Peb pom txog zaj no, peb paub txog zaj no, es Vajtswv ua tus txuj ci no rau lawv pom los ntawm lawv. Es qhov ntawd yog qhov hwj chim qhia rau lawv hais tias muaj Vajtswv tiag. Niaj hnub no peb cov ntseeg Vajtswv, puas muaj Vajtswv tiag nyob rau nej lub neej? Vajtswv tus hwj chim kws Vajtswv ua nej puas qhia tau rau lwm tus hais tias muaj Vajtswv tiag? Vajtswv siv yus, Vajtswv ua Vajtswv tus hwj chim ntawd los ntawm yus. Thaum Vajtswv ua tus hwj chim los ntawm koj, koj yog lub moj, koj yog lub cim kws Vajtswv siv koj. Qhov ntawd neeg tsis pom Vajtswv tab sis neeg pom koj. Neeg pom koj, neeg yuav pom Vajtswv los ntawm koj. Qhov ntawd yuav pab tau rau tus tib neeg kws muaj lus nug txog tias puas muaj Vajtswv. Ib hnub tom ntej, peb tej tub tej ntxhais yuav qab nug tias ua cas mom thiab dej lawv ntseeg Vajtswv. Peb yog Hmoob lawb dab tab sis peb tsis paub tias yog tim li cas lawv ntseeg Vajtswv. Niaj hnub no nej puas paub tias ntau ntau tug tas tam sim no peb cov laus peb influence tsis tau peb tej tub tej ntxhais tag. Peb influence tsis tau peb txoj kev ntseeg rau sawv daws tag lawm. Rau qhov peb cim civ tsis nco qab hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv, peb ntseeg Vajtswv no yog tim khawv nyob rau hauv peb lub neej. Yog tim khawv. Yog nej tej tub tej ntxhais nej xav paub txog lub Hmoob ntseeg Vajtswv na, 1800 no Hmoob twb ntseeg Vajtswv lawm na. Tab sis ua cas peb txoj kev ntseeg Vajtswv tsis loj hlob? Vim rau qhov peb muab tsis tau hais tias muaj tim khawv nyob rau hauv peb lub neej. Peb yog ib co neeg ntseeg Vajtswv zoo li peb mus thov noj thov haus xwb. Peb zoo ib co neeg ntseeg Vajtswv mus thov txiv neeb ua neeb xwb. Txoj kev ntseeg Vajtswv no tsis zoo li ntawd. Tswv Yexus hais nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 5 nqe 13 rau nqe 14, Tswv Yexus hais li no hais tias, nej yog cov ntsev lam lub ntiaj teb no. Puas yog mas? Vajtswv hu peb los ua cov ntsev lam lub ntiaj teb no, nws tsis tau hais tias kuv hu koj los ua cov ntsev es los zaum tib pob, nws tias hu los lam lub ntiaj teb no. Nws hais ntxiv hais tias, nej yog lub teeb ci rau lub ntiaj teb no pom kev. That mean hais tias Vajtswv hu peb los ua qhov zoo es ua tim khawv rau lub ntiaj teb no kom luag pom txog Vajtswv. That's why txoj kev ntseeg yog tim khawv nyob rau hauv peb lub neej. Phau ntawv Loos tshooj 8 nqe 28 hais li no hais tias, And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. Pov Lauj sau li no tias yog peb nyeem zaj Vaj Lug Kub no pem tuaj mas peb yuav nkag siab li no hais tias, Pov Lauj qhia li no hais tias, txawm yog peb cov tsis muaj zog, peb cov tsis muaj tswv yim, peb tsis txawj thov Vajtswv los Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus thov Vajtswv rau hauv peb lub siab ntag, ua rau peb lub siab no txawj ntsaj txawj nroo ntag, es ua Vajtswv paub txog qhov Vajtswv yuav muab rau peb ntag. Mas nqe 28 qhov no Pov Lauj thiaj hais li no hais tias, Vajtswv ua txhua yam ntawd rau hauv peb lub neej, ua qhov zoo ntawd rau hauv peb lub neej, rau peb cov kws nyiam Vajtswv, hlub Vajtswv. Vajtswv hu txhua yam ntawd los rau Vajtswv qhov purpose kws Vajtswv npaj rau peb ntag. Hauv peb lub neej Vajtswv hu peb los tsis yog accident, cov ntseeg sawv daws, Vajtswv hu peb los tsis yog yuam kev. Vajtswv hu los Vajtswv hu muaj purpose rau peb. Vajtswv npaj lub neej rau peb, ua Vajtswv hu peb los yog ib qho neeg tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej. Es ntau ntau zaug peb ntseeg Vajtswv ces peb xav tias peb ntseeg Vajtswv ces peb mus ua li neeg coj, ua lub qub kev cai, tsuas ua kom zoo mob zoo nkeeg xwb, noj qab nyob zoo tag ces peb mus ua lub ntiaj teb ua. Nrhiav kom tau Vajtswv. Tswv Yexus hais nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33, Tswv Yexus hais tias nrhiav kom tau ntuj ceeb tsheej tso, Vajtswv mam li muab ib puas tsav yam los rau peb no mas peb tos tsis taus li puas yog? Peb tos tsis taus li, siab tsis ntev tos li. Ces peb tsis nrhiav Vajtswv, peb nrhiav ntiaj teb ua ntej. Ces peb nrhiav ntiaj teb ces peb sab txaus tiag cov ntseeg sawv daws. Peb sab txaus ces peb xav tias tsis muaj Vajtswv, nrhiav npaum no twb nrhiav tsis tau a. Tab sis koj nrhiav lub ntiaj teb no xwb koj twb nrhiav tsis tau tus Vajtswv na. Puas yog? Yog li ntawd Vajtswv muab txhua yam no coj los ua Vajtswv qhov purpose rau peb. Vajtswv hu peb, Vajtswv ua coj peb los qhov no, Vajtswv kom peb tau qhov zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb lub neej. Rau qhov Vajtswv xav siv peb ua tim khawv rau lub ntiaj teb no. Phau ntawv Kauleethaus tshooj 1 nqe 26 nqe 29, kuv nyeem ntev tsawv tshooj no. Nws hais li no hais tias, cov kwv tij, nej ua tib zoo xav thaum Vajtswv hu nej los ntseeg. Nqe no tseem ceeb os. Nej yog neeg zoo li cas? Raws li neeg xav, nej cov tsis muaj pes tsawg leej txawj ntse, tsis muaj pes tsawg leej muaj fwj chim, thiab tsis muaj pes tsawg leej ua nom ua tswv. Tiam sis Vajtswv xaiv yam uas neeg xav hais tias ruam kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no kom cov neeg txawj ntse txaj muag, thiab Vajtswv xaiv yam uas neeg suav hais tias tsis muaj zog hauv lub ntiaj teb no kom cov neeg muaj zog poob ntsej muag. Vajtswv xaiv tej uas neeg thuam thiab saib tsis taus, thiab xav hais tias tsis tseem ceeb, kom tej uas neeg xav hais tias tseem ceeb puas tsuaj mus. Vajtswv ua li no kom tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav khav tau li. Tiam sis Vajtswv coj nej los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Yexus Khetos yog lub tswv yim thiab txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub rau peb, peb thiaj tau los ua Vajtswv haiv neeg uas dawb huv kom peb dim peb lub txim. Thaum peb nyeem txog zaj no mas muaj ob peb lo lus kws peb xav tsis nkag siab. Peb xav tsis nkag siab. Mas nyob ntawm nqe 26 Pov Lauj hais li no hais tias, Pov Lauj hais ib lo lus ceeb toom hais tias, tig rov qab mus saib nej tus kheej saib. Rov qab mus ntsuas xyuas kom txog nej tus kheej, saib nej xav li cas, ua ntej kws Vajtswv hu nej los nej zoo li cas. Mas Pov Lauj thiaj hais ntxiv hais tias, luag xav li no, tib neeg xav li no hais tias nej cov tsis muaj cov txawj ntse, tsis muaj cov ua nom ua tswv, tsis muaj cov kws paub tab. Puas yog li ntawd? Pov Lauj hais os. Mas Pov Lauj hais ntawm nqe 27, Pov Lauj tsis hais tias Vajtswv xaiv nej ua qhov no no. Tab sis Pov Lauj hais tias, tiam sis Vajtswv xaiv yam uas neeg xav hais tias ruam kawg nkaus coj los ua rau kom cov neeg ntse poob ntsej muag, thiab Vajtswv xaiv yam kws luag saib hais tias tsis muaj nqis, kom yam ntawd ua rau cov neeg kws, Pov Lauj hais ntxiv hais tias luag xaiv yam kws hais tias tsis muaj zog, mas kom ua rau cov neeg kws muaj zog poob ntsej muag. Mas nqe lus no Pov Lauj tsis hais cob rau leej twg, tab sis peb paub hais tias nqe 26 Pov Lauj hais txog hais tias nej tig mus xav nej lub neej saib no na. Es nej mam muab tig no nqe no rov qab coj los coj rau nej lub neej, Pov Lauj tias tam sim no tig rov qab mus saib nej seb nej tsim txiaj tag lawm puas yog, nej paub tab tag lawm puas yog, nej tsim txiaj lawm puas yog. Es ua cas nej tsis rau siab nej txoj kev ntseeg, cas nej tsis nco qab qhov tim khawv nyob rau hauv nej lub neej? Yam kws neeg ntiaj teb tsis nco qab khaws, Vajtswv muab rau nej lawm, ua cas nej tsis khaws coj mus coj? Ua cas nej tsis tuav nej lub neej ua? Puas yog li ntawd? Cov ntseeg sawv daws, Pov Lauj hais txog qhov no yog ib yam tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej. Ntau zaug peb xav tias peb los ntseeg Vajtswv, peb los lawb dab, peb los nyob hauv lub tshawj, peb cia los nyob ib co puag tes puag taw ces peb tseem hais tias peb zoo. No. Vaj Lug Kub hais qhov no, txhua txhua tus neeg ntseeg Vajtswv yuav tsum yog tus khwv tshaj plaws, tus siv zog tshaj plaws, tus ntseeg Vajtswv heev tshaj plaws, tus cia siab rau Vajtswv heev tshaj plaws, tus nrhiav Vajtswv heev tshaj plaws. Vajtswv lub tswv yim nyob qhov twg? Txoj kev Vaj Lug Kub qhia qhov no yog qhia txoj kev rau koj thiab kuv pom, kom tig mus nthuav hauv phau ntawv Vaj Lug Kub no kom pom tus yam ntxwv, pom tus cwj pwm, pom txoj kev hais tias lub neej zoo nyob qhov twg tiag. Neeg ntiaj teb tsis nco qab nrhiav lawm, tab sis Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau koj thiab rau peb cov ntseeg Vajtswv paub hais tias txoj kev zoo yog nyob hauv phau ntawv Vaj Lug Kub no lawm, tsis yog mus nrhiav hauv lub ntiaj teb no. Ho hais lo lus li no tsis yog tias peb yuav niaj hnub zaum tsaws nyeem Vaj Lug Kub ces peb tseem peb tau mov noj. Phau ntawv no yog phau qhia kom peb mus nrhiav mov noj ntag. Phau ntawv no yog phau qhia kom peb mus nrhiav kom tau txoj sia ntag. Phau ntawv no yog phau qhia kom peb mus nrhiav tau nyiaj tau kub ntag. Puas yog li ntawd? Vajtswv txoj lus qhov no nws thiaj li qhia no, Pov Lauj thiaj hais qhov no hais tias yam luag suav hais tias tsis tsim txiaj, Vajtswv muab yam ntawd coj los rau nej ua nej paub tias nej tsim txiaj tshaj. Qhov no yog qhov tseem ceeb, es yog qhov no yog dab tsi niaj hnub no nej thiab peb sawv daws puas tau, peb puas nco qab tias Vajtswv muab ib qho tim khawv rau koj thiab rau kuv? Ntau tus tib neeg hauv peb hnub peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv tsim nej ua tsim neeg tsim txiaj, ua nej ua neeg paub tab, los tsis yog los hauv nej ua li lub ntiaj teb ua, tab sis nej los coj hauv lub neej txoj kev ntseeg ua. Tsis ntev nej tsis nco qab qhov tim khawv ntawd, nej tso nej lub neej kws nej ntseeg Vajtswv tseg, nej rov qab mus ua lub neej ntiaj teb. Qhov no yog qhov yuav xiam nej, qhov yuav xiam peb. Peb ua tsis tau tim khawv rau Vajtswv, peb ua tim khawv tsis tau rau peb tus kheej, peb ua tim khawv tsis tau rau peb tej tub tej ntxhais kws peb yug hauv peb lub neej. Puas yog? Thaum nej nrhiav lub ntiaj teb lawm, nej yuav taw tes rau nej tus me nyuam mus xyaum leej twg? Nej yuav taw tes mus xyaum ntiaj teb. Tab sis yog nej ntseeg Vajtswv, nej yuav taw tes rov qab rau nej tus me nyuam rov qab rau phau ntawv Vaj Lug Kub hais tias peb yog tus ntseeg Vajtswv, nyeem phau ntawv Vaj Lug Kub, Vajtswv txoj lus yuav qhia peb kev ua neej. Puas yog li ntawd? Twb yog li ntawd, thaum cov neeg Ixayees lawv hla dej Yuladees, Vajtswv thiaj li kom lawv rov qab mus kwv pob zeb. Nej 12 xeem, tsis yog ib xeem xwb, nej 12 xeem ua tim khawv pov thawj hais tias nej 12 xeem no nej hla dej Yuladees ko taw tsuj tsis muaj dej, dej tu rau nej hla ntag. Nej 12 xeem no mas ib leeg ib xeem twg ib lub pob zeb coj los tso ua ke ntag. Lwm hnub nej tej tub tej ntxhais nug mas kom nej qhia tau rau lawv hais tias Vajtswv, peb kwv Vajtswv lub phij xab los mus dej tu ntag. Hnub no peb txhua txhua tus ntseeg Vajtswv kws peb los nyob hauv lub tshawj kws Vajtswv txoj lus no hloov tau peb lub siab, purify tau peb, sanctify tau peb, kom peb muaj tau tim khawv ntag. Puas yog peb los nyob dawb peb tseem yuav tau? Cov ntseeg, Vajtswv txoj lus qhia peb yuav tsum meditate Vajtswv txoj lus qhov no day and night. Yauxuas hais tseg nyob rau phau ntawv Yauxuas tshooj 1 nqe 8, nws hais tias peb yuav tsum tau meditate Vajtswv txoj lus no day and night peb thiaj prosper hauv peb lub neej. Peb thiaj prosper hauv peb lub neej. Es yog Vajtswv txoj lus no hais tseem ceeb npaum li cas? Nqe 29 qhov no, Pov Lauj thiaj hais no hais tias Vajtswv ua li ntawd ua kom peb tsis txhob muaj ib tug tib neeg khav tau hlo li ntag. Tsis muaj ib tug neeg khav tau li ntag, rau qhov qhov ua li ntawd yog Vajtswv ua. Yog ua cas Vaj Lug Kub hais qhov no, Pov Lauj hais qhov no tias kom tej rov qab mus xav nej lub neej. Luag yeej saib tias nej yog cov neeg tsis tseem ceeb, tab sis hnub no nej ua neeg paub tab lawm. Vajtswv ua li ntawd kom, Vajtswv ua li ntawd kom neeg txhob khav tau li ntag. Kom peb cov kws hnub no peb ntseeg Vajtswv, peb pom Vajtswv qhov txuj ci ntawd los kom peb paub hais tias Vajtswv pab tau peb ntag. Ho luag cov neeg ntiaj teb luag tias yog neeg txawj neeg ntse, luag pom tias yawm aib no thaum ub yeej nrog peb nyob yeej tsis keej, tab sis hnub no keej lawm yog vim mus ntseeg Vajtswv kom ua tau tim khawv tau rau luag ntag, kom cawm tau luag ntag. Qhov ntawd yog qhov Vajtswv txoj lus qhia qhov no rau peb. Es hnub no cov ntseeg Vajtswv, Tsis hais peb nyob rau qhov chaw twg, nyob rau lub tshawj twg, yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, yog ib tug Christian, txhob pw tsaug zog. Yuav tsum niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus, rau qhov txoj lus qhov no yog txoj lus kws qhia peb kev ua neej. Txoj lus kws qhia peb kev ua neej. Mas nyob ntawm nqe 30 Povlauj thiaj hais tias thaum peb los Vajtswv coj peb los qhov no peb thiaj los koom kiag tau nrog Vajtswv mas koom tau ib txoj sia nrog Vajtswv. Koom tau txoj sia yog peb hais Vajtswv lus, peb ntseeg Vajtswv, peb ua li Vajtswv hais, peb coj li Vajtswv txoj lus qhia, thaum no peb koom siab tau nrog nws ntag. Peb koom siab tau nws ntag. Yog li ntawd ntawm txoj kev ntseeg, kev ntseeg yog dab tsi? Qhov thib ib peb kawm los tias kev ntseeg yog tim khawv. Kev ntseeg yog tim khawv. Qhov thib ob, kev ntseeg yog txoj kev cia siab. Peb mus nyeem nyob phau ntawv Henplais tshooj 11, Povlauj sau li no hais tias txoj kev cia siab qhov hope ntawd yog peb ntseeg txoj kev qw, peb muaj txoj kev ntseeg ntawd, peb ntseeg rau yam peb lub qhov muag tsis tau pom, tab sis peb tos ntsoov hais tias ib hnub yuav los tau rau peb ntag, peb yuav tau qhov peb ntseeg ntawd ntag. Kev ntseeg yog kev cia siab. Kev ntseeg yog kev cia siab. Es peb yuav ntseeg los ntawm qhov twg? Yuav muaj dab tsi rau peb ntseeg? Yuav tsum ntseeg kom muaj ib qho chaw. Qhov ib, txoj kev ntseeg tsis yog los ntawm txoj kev npau suav, tsis yog los ntawm txoj kev xav, tsis yog txoj kev kws pom luag ua xwb, tab sis txoj kev ntseeg yog los ntawm Vajtswv txoj lus. Los ntawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yog dab tsi rau peb? Vajtswv txoj lus yog information. Kuv twb piav qhov no ntau zaus rau peb puas yog? Vajtswv txoj lus yog information, yog txoj lus qhia. Vajtswv txoj lus yog instruction. Vajtswv txoj lus yog ib txoj lus kws qhia peb ua qhov ub qhov no ntag, taw tes rau peb ntag, cob peb ntag, qhia kom peb txawj ntag, yog instruction rau peb. Vajtswv txoj lus yog inspiration. Vajtswv txoj lus yog txoj lus kws txhawb yus lub zog ntag, ua kom yus txawj ntag, ua kom yus ntse ntag, ua kom yus paub tab ntag, ua kom yus loj hlob ntag, yog inspiration, yog Vajtswv txoj lus. Nej tsis muaj kev cia siab yog nej tsis tau information. Nej tsis muaj kev cia siab yog nej tsis muaj instruction. Nej tsis muaj kev cia siab yog nej tsis muaj qhov inspire nej ces nej yeej tsis muaj kev cia siab li. Hauv lub neej txoj kev cia siab yog los ntawm Vajtswv txoj lus. That's why thiaj critical rau cov ntseeg Vajtswv yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus. Yog nej tsis kawm Vajtswv txoj lus ces nej tsuas yog neeg kho mob xwb. Nej tsuas yog neeg los a xais xwb. Nej paub los? Vajtswv txoj lus. Phau ntawv 2 Timautes tshooj 3 nqe 16 17 nws thiaj qhia tias Vajtswv txoj lus yog Vajtswv txoj pa, Vajtswv txoj lus ntawd zoo rau peb coj los kho peb, coj los cob peb kom peb dhau ib tug neeg zoo kawg nkaus. Yog Vajtswv txoj lus. Qhov thib ob, Vajtswv txoj lus ntawd yuav coj peb mus paub txog Vajtswv tus Tub uas yog Tswv Yexus uas yog tus Cawmseej. Vajtswv txoj lus ntawd yuav coj peb mus txog qhov ntawd. Yog ua cas Vajtswv txoj lus coj peb mus txog qhov ntawd? Rau qhov Vajtswv tus Tub Tswv Yexus yog qhov tseeb, yog txoj kev hlub. Nej yuav ntseeg Yexus npaum li cas yog nej tsis paub Vajtswv txoj lus, neeg yeej yuav dag tau nej. Dab Ntxwg Nyoog yeej yuav dag tau nej. Lub ntiaj teb yeej yuav dag tau nej. Yog nej tsis paub Vajtswv txoj lus, nej yeej tsis tau qhov tseeb. Qhov tseeb ntawd yeej tsis nyob rau hauv nej, qhov tseeb ntawd yeej tso tsis tau nej dim. Yog nej tsis paub Vajtswv txoj lus, nej tsis tau Vajtswv txoj lus nyob rau hauv nej, tus Tswv Yexus qhov no ib hnub nej yeej muab tso tseg. Rau qhov phau ntawv Vaj Lug Kub no nws qhia txog Yexus pes tsawg pua xyoo, pes tsawg phav xyoo mam los txog Yexus yug. Niaj hnub no 2000 xyoo tom qab no phau ntawv Vaj Lug Kub no yeej tseem qhia txog tus Yexus no qees hais tias yav pem suab no Yexus yuav rov qab los. Phau ntawv Vaj Lug Kub no qhia rau peb. Yog li ntawd peb cov ntseeg Vajtswv, yog koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, yog koj paub cov no, koj yuav muaj ua tau tim khawv tau rau koj, koj yuav ua tau tim khawv tau rau lwm tus. Yog ua cas koj ua tau tim khawv rau lwm tus? Koj yuav tsis qaug, koj yuav tsis ntog, koj yuav tsis tso tseg txoj kev ntseeg no, koj yuav tsis tso tseg. Yog koj ntseeg ob peb hnub koj hu nkauj tab sis koj tso tseg, luag yuav tias, o, cas zoo li niag ntawd hu hu nkauj tab hnub no tsis hu nkauj a. Thaum no luag nug koj tias cas thaum ub koj hu nkauj koj tsis hu na, ab, txom txom nyem li os. Where's your God? Where's your faith? Puas yog? Rau qhov yus tus ncua qhov tseeb nyob rau hauv yus lub neej, yus tsis muaj qhov tseeb nyob rau yus lub neej. Qhov thib peb, thaum peb paub txog Vajtswv txoj lug, peb paub txog Tswv Yexus, npaj no peb nkag siab txog yam kws yuav muaj nyob moog ib txhis. Yam yuav muaj nyob mus ib txhis ntawd yog Tswv Yexus nkaus xwb. Tswv Yexus yog dab tsi? Tswv Yexus yog Vajtswv txoj kev hlub. Tswv Yexus yog Vajtswv txoj kev hlub. Phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 13, Povlauj sau tias muaj peb yam kws yuav nyob moog, yog txoj kev ntseeg, yog txoj kev cia siab, tab sis tshaj dua li ob qho no yog txoj kev hlub. Peb yuav tsum ntseeg, peb thiaj ntseeg tau Yexus, peb yuav tsum cia siab peb thiaj tau Yexus, tab sis the last yog Yexus txoj kev hlub thiaj pab tau koj thiab thiaj pab tau kuv. Qhov no thiaj nyob forever, tsis hloov hlo li lawm, yog Vajtswv txoj kev hlub. Niaj hnub no peb txoj kev ntseeg, Tswv Yexus hais tias tsam kuv ntshai tsam thaum kuv los es nej puas muaj tus ntseeg kuv lawm. Rau qhov yog nej tsis ntseeg, nej tsis cia siab, yog nej tsis cia siab ces Vajtswv nej yeej nyob tsis txog qhov kawg. Puas yog li ntawd? Qhov no yog qhov tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej. Niaj hnub no peb qhia puas tau rau peb tej tub tej ntxhais hais tias ntseeg Vajtswv os, ntseeg Vajtswv, yuav ntseeg li cas? Peb yuav tias ntshai ntshai dab no los peb yuav mus saum ntuj lawm los nej hais tias kav liam no na. Peb ntseeg Vajtswv no yog yuav mus saum ntuj thiaj ntseeg hos. Es yog li ntawd qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb sawv daws cov ntseeg sawv daws. Qhov thib plaub, thaum peb tham txog cov no, yog koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv khov kho, luag ntsia koj, luag yuav muaj vam, yuav muaj kev cia siab, vim rau qhov koj tuav tau qhov tim khawv kws Vajtswv txoj lug qhia hais tias muaj kev cia siab. Yuav ua tau rau tib neeg muaj vam yog los ntawm koj. Vajtswv yuav siv koj kom tib neeg muaj vam muaj kev cia siab. Cov ntseeg sawv daws, peb txhua txhua tug muaj thib, peb txhua txhua tug muaj feem cua. Luag tsis pom Vajtswv ua ntej luag pom koj pom kuv. Lub ntiaj teb no luag ntsia ntsoov cov ntseeg Yexus, peb hais npaum li no nej puas khov kho? Hauv lub neej ntseeg Vajtswv tseem ceeb. Hauv lub neej ntseeg Vajtswv tseem ceeb. Yog li ntawd qhov kawg, phau ntawv Nkauj hais li no nyob ntawm tshooj 25 nqe 3 no hais tias, No one who hopes in you will ever be put to shame. Nws hais li no hais tias, yeej tsis muaj ib tug twg kws cia siab rau Vajtswv es yuav raug poob ntsej muag li. Tsis muaj. Nej mus nyeem phau ntawv Vajluskub no chiv keeb ti nkaus rau tshwm sim. Txhua txhua tug neeg kws ntseeg Vajtswv, cia siab rau Vajtswv, es ua li Vajtswv lub siab nyiam, es ua tim khawv rau Vajtswv, lawv tsis poob ntsej muag ib tug li. Nyob rau tiam ntiaj teb, lub ntiaj teb nqe nqaij tawv ntawm no los yeej tsis poob ntsej muag. Vajluskub yeej tseem hais txog lawv lub neej kws tiam pem suab kws yog tiam ntsuj plig kws Tswv Yexus yuav rov qab no los no los lawv yeej tseem tsis poob ntsej muag qees. It's worth it rau peb txhua txhua tug ntseeg Vajtswv. Be strong. Vajtswv yeej yuav hum peb. Muaj ib hnub tom ntej, niaj hnub nim no Vajtswv yeej hais rau peb sawv daws ntau tug hais tias kwv pob zeb, ib hnub koj cov me nyuam yuav nug koj. Koj tej kwv tij neej tsa yuav nug koj, koj tej phooj ywg yuav nug koj, los koj yuav ua li peb cov phooj ywg ntau tug. Muaj ib zaug peb muaj ib lub ntees, ces muaj ib tug Hmoob tuaj nrog kuv tham tham ces nws laus tsawv lawm. Ces nws tseem nug kuv tias, xib hwb, koj twb ua xib hwb tau ho ntev os? No ces kuv tias, kuv twb ua ntev hos, kuv twb ua tau 20 tawm xyoo, nws yuav tau 30 xyoo nyob lawm. Nws hais rau kuv tias, thaum peb tuaj txog phaum thaum 80 ces kuv tuaj ces kuv kuj mus kawm ua xib hwb thiab. Tab sis kuv mus kawm ua xib hwb ces kuv tseem qhia txog peb Hmoob culture rau lawv, ces kuv qhia txog peb tej qeej rau lawv tag ces tus professor tseem hais tias, o, yog li nej cov ko tseem zoo tshaj peb phau Vaj Lug Kub lawm thiab, ces yog no ces wb mus research nej cov Hmoob culture. Ces kuv thiaj tso ntawm tseg, kuv thiaj rov qab tas zog ces kuv mus kawm qeej. Ces kuv mus kawm qeej ces Hmoob kev ua neej tias kev yuav ua neeg tsim txiaj mloog ces kom mloog qeej xwb. Ces kuv thiaj nug hais nws tias es qeej yog txhais li cas es nej tshuab tas no laus li no los yeej txhais tsis tau li lawm kuv na. Kuv tsuas hnov lo lus kuv nco tau, kuv tsuas hnov tias oob npawb oob npawb, kuv tsuas tau qhov ntawd xwb a. Peb lub neej ntseeg Vajtswv tsis zoo li ntawd. Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb hais tias yog peb saib phau ntawv Vaj Lug Kub no chiv keeb tis rau tshwm sim, peb cia siab rau txoj kev ntseeg Vajtswv, peb saib tus Vajtswv no tiag tiag, cov neeg ntseeg Vajtswv yeej tsis muaj ib tug poob ntsej muag li, yeej zoo tag tug. Nej tig mus saib lub qab ntuj no txhua txhua haiv neeg nyob lub ntiaj teb no, luag cov neeg ntseeg Vajtswv, luag yeej txawj zoo tshaj yus cov tsis ntseeg Vajtswv. Luag yeej meej pem tshaj yus, luag yeej pom dav tshaj yus, luag yeej txawj hlub tib neeg tshaj yus, luag yeej ua zoo tshaj yus, rau qhov luag xyaum los ntawm Vajtswv tus Tswv tsim ntuj tsim teb no tus qauv tus yam ntxwv. Koj thiab kuv peb kuj tib yam thiab. Peb muaj feem, Vajtswv hu peb muaj feem. Es hnub no tuav yus txoj kev ntseeg khov kho, ib hnub yeej yuav muaj tus nug yus xwb. Yus tej me nyuam yeej yuav nug yus xwb. Ntseeg kom ua kom tau tim khawv tau rau yus tej me nyuam, ntseeg kom tau rau tej tib neeg kws nyob ze yus kom luag pom txog yus hais tias koj yog ib tug ua tim khawv rau Vajtswv ntag. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus. Es kom hnub no peb coj peb lub neej exercise yus txoj kev ntseeg, tuav yus lub neej txoj kev ntseeg kom khov kho. Yog yus tsis tau paub heev yeej meem kawm Vajtswv txoj lus nrog cov ntseeg heev tshaj qhov qub. Nyob li lub caij tam sim no peb nyob muaj COVID-19 no peb nyob rau hauv tej vaj tej tsev ne yog thev no los ntsis zoo zoo. Kuv niaj hnub pom uas kuv niaj vij pom uas peb cov niam tsev, niam Tsav Xwm nkawd coj lawv cov niam tsev es nyob hauv Zoom nyob hauv Messenger kawm Vaj Lug Kub. Yav thaum ub mas peb tseem tau tsav tsheb tuaj pem tshawj yog tam sim no na. Tam sim no nej twb tsis tau tsav tsheb na. Nej tsis nrog lawv kawm hauv Zoom los nej yuav mus saib Facebook, nej yuav mus saib YouTube ntiaj teb na. Why do something better? Something kom muaj qab hau rau yus, muaj tim khawv rau yus, tseem ceeb rau yus, tshwj ziam lub sij hawm los tias lub xuaj moos no peb yuav kawm Vaj Lug Kub ua ke hauv Zoom, ib xuaj moos 30 nas this. Hmo ntawd hmo yuav muaj npaj hmo kom noj kom ntxov, cov niam kawm yus tus txiv zov me nyuam, hmo cov txiv kawm yus tus niam zov me nyuam. That's how peb exercise txoj kev ntseeg. That's how Vajtswv bless peb. Puas yog li ntawd? Los nej mus hu nkauj Hmoob kho siab xwb. Nej mus hu nkauj Hmoob kho siab tag kuv tsis lav nej no. Hallelujah, sawv ntsug peb thov Vajtswv ib ke. Koom siab peb thov Vajtswv, lub sij hawm no peb muaj sij hawm, peb ho tshwj lub sij hawm no peb thov Vajtswv, nyias thov nyias Vajtswv, nej tej tug xav los pem front pem stage no los thov Vajtswv los peb thov Vajtswv tau na. Koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Muab yus lub siab lub ntsws no hais lus rau Vajtswv. Peb ntseeg Vajtswv. Nej coj mus xav txog lo lus hais tias ntseeg no mas lo lus no tseem ceeb tiag tiag li. Lo lus ntseeg mas yog lo lus tias yus ua li ntawd ntag, yus coj li ntawd ntag, yus hais li ntawd ntag, yus zoo li ntawd ntag no na. Ces peb ntseeg Vajtswv os, kom peb coj li Vajtswv txoj lus ntag, peb hais lus li Vajtswv txoj lus qhia ntag, peb coj lub neej li Vajtswv txoj lus qhia ntag, peb xyaum li Tswv Yexus tus yam ntxwv ntag, kom peb zoo zuj zus li Vajtswv tus tub Tswv Yexus ntag. Qhov ntawd yog qhov peb ntseeg. Ces peb thov Vajtswv es hais lus rau yus lub siab rau Vajtswv tias Vajtswv, kuv twb ntseeg koj, pab rau kuv kom kuv ua tau zoo zuj zus, kom kuv txawj ntseeg koj, txawj hwm koj, es kom kuv lub neej zoo li koj lub zuj zus Vajtswv. Es koom siab peb thov Vajtswv ib ke. Tswv Yexus, peb ua tsaug rau koj. Peb rov qab humble peb tus kheej rau koj Vajtswv. Tej koj ua hauv peb lub neej beautiful. Ntau zaug Vajtswv peb tsis nco qab hais tias peb yuav khaws tej no cia, peb yuav ceev tej no tseg, peb yuav sau lub sij hawm tseg, peb yuav sau lub hnub lub hli tseg hais tias koj hloov peb thaum twg, es koj pab peb thaum twg, es peb yuav siv tej no ua tim khawv rau lub ntiaj teb no. Peb yuav ua tim khawv kom tib neeg pom koj nyob rau hauv peb lub neej. Tswv Yexus, koj pab rau peb. Ntau zaug Vajtswv peb lub qhov muag plooj es peb nco tsis txog, peb pom tsis txog, peb ras tsis txog, vim peb tsis nco qab hais tias Vajtswv koj siv peb. Es txoj kev kws koj hu peb los ntseeg koj yog tim khawv txog koj, tim khawv txog lub neej kws koj hloov peb, tim khawv txog qhov kws peb ua rau lwm tus pom txog koj nyob rau hauv peb. Es txoj kev kws peb ntseeg koj Vajtswv yog txoj kev cia siab kws koj muab rau peb kom peb txawj cia siab rau koj, es Vajtswv kom peb niaj hnub nrhiav koj hauv koj txoj lug, es kom peb pom koj txoj lug, nkag siab koj txoj lug, es peb yuav paub txog koj tus tub Tswv Yexus. Es Vajtswv yog txoj kev kws yog koj txoj kev hlub kws yuav nyob mus ib txhiab ib txhis. Koj txoj lug yeej qhia tseg hais tias lub ntiaj teb no yuav yaj yuav ploj mus, kuas Vajtswv koj txoj lug tsis muaj ib tug npe ntawv twg yuav poob. Es koj txoj lug ntawd yog koj tus tub Tswv Yexus. Koj tus tub Tswv Yexus ntawd yog koj txoj kev hlub kws koj muab coj los cawm peb tib neeg ntiaj teb. Es me yau tus Vajtswv, es koj yuav siv peb, es koj yuav qhia peb ntxiv. Muab koj txoj lug no txhais rau peb, cog rau peb lub siab lub plawv Vajtswv, es humble peb lub siab, es kom peb yuav nco ntsoov koj nruab hnub hmo ntuj. Txawm yog peb nyob rau lub caij kev khwv noj khwv haus Vajtswv, nyob rau hauv kev ua laj ua kam Vajtswv, nyob rau hauv kev ua lag ua luam Vajtswv, kom peb lub siab lub plawv nco ntsoov koj. Vajtswv, kom peb yuav khiav tawm hauv lub ntiaj teb txoj kev txog kev txhaum, txoj kev phem kev qias, txoj kev ntshaw, es yuav haub ntxias tau peb, yuav dag tau peb, es lub neej ntiaj teb no yuav quab yuam tau peb, es txawm yog tej nyuag ib nyuag pliag yuav dhau mus los peb yuav cia muab peb lub neej mus xaus rau. Es Vajtswv, koj yog tus zoo tshaj plaws, es koj foom koob hmoov rau koj cov me nyuam txhua tus. Humble peb lub siab lub ntsws Vajtswv, kom peb txhos caug tau peb lub hauv caug rau koj, kom peb tsa tau peb lub suab hu koj, kom peb tsa tau peb txhais tes rau koj, kom peb nrhiav peb lub sij hawm nrhiav tau rau koj. Vajtswv, txhua yam peb muaj yog koj li. Es Vajtswv, kom peb txawj siv rov qab rau koj, es kom peb txawj siv rov qab los glorify koj, es koj yog tus Tswv, koj yog tus zoo kawg nkaus. Es Vajtswv, peb txaus siab rau koj. Es thaum peb kawm koj txoj lus xaus no Vajtswv, es peb yuav tawm hauv koj lub tuam tsev no mus, koj nrog nraim koj cov me nyuam txhua tus, es koj foom koob hmoov rau peb txhua tus. Es tag kis yog hnub sawv daws yuav rov qab mus khwv noj khwv haus, tej tub tej ntxhais yuav rov mus kawm ntaub kawm ntawv, tej niam tej txiv yuav rov qab mus ua laj ua kam, mus rau kev lag kev luam Vajtswv. Koj foom koob hmoov rau txhua yam peb ua ntawm peb txhais tes, Vajtswv, tau kev noj kev haus, tej kev khwv nyiaj khwv txiaj. Foom koob hmoov rau peb lub neej kom muaj nplua mias Vajtswv, kom peb tsis txhob niaj hnub ntshaw lub ntiaj teb qhov no, es kom peb ntsia ntsoov koj hais tias koj yog tus Tswv. Foom koob hmoov rau peb tej tub tej ntxhais Vajtswv, niaj hnub kawm ntaub kawm ntawv hauv vaj hauv tsev, kom lawv txawj discipline lawv txhua tus, rau lawv cev nqaij daim tawv Vajtswv kom healthy rau lawv lub hlwb hauv txoj kev kawm huv tib si. Es foom koob hmoov rau peb txhua tus Vajtswv, nrog nraim peb txhua tus, tiv thaiv peb Vajtswv. Txawm yog peb nyob rau lub caij kws muaj tej kab mob Vajtswv, muaj tej virus kws rau lub xyoo no Vajtswv, es kom txhua tus koj cov me nyuam kws koj twb pab dhau los lub xyoo no los lawm, koj pab rau lub xyoo no kom peb txhua tus yuav overcome huv tib si. Es me yau tus Tswv, peb ua tsaug rau koj. Es me yau taij thov koj ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus. Es muab koj cov me nyuam txhua tus, cov nyob hauv lub hoob no, cov nyob hauv lub vaj hauv tsev Vajtswv, cov saib peb nyob rau hauv online, txhua txhua tus fij rau koj huv tib si. Es koj foom koob hmoov rau txhua tus. Es peb taij thov ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo. Es peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov. Amen. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus. Es peb mam li sib ntsib next week. Es Vajtswv bless nej sawv daws huv tib si.